Your Excellency the Governor, all protocols observed. Abantu baichuli na bakwanira mbiyamole. Kole nango ibone kubwatinda mwamu. Mbiyamole. Ditangani kabisa mbiyamono asengenjo mwatoremere ilikorumana. Inchende gaiga okwana mangana abere oka. Abantu bari muri ariga abantu abumbata korro mugabana kurwari mwekanye ose murugagu ose bonere bye gosere bobe batagite barro mugabana nembande kanya gayi asengencho yechisa ibonare ko irari bageri gari yabene muakera omongina Raeli garo mongina omwabo embande intwe tuachiraiga asengencho yobwancha niyo bonene negasi embande agokora ase county ya Kisii twamanyire nga kera abantu ekero bagosaba chikura mbabwate gasi bamanyete bago chikokora embande gasabete chikura agateba gago chikokora oversight akore representation na bali batali kwamba kwenyara kwekwanira abakwanire ere buyabo sere bobe omongino na wake ire mbuyamono na beko nyare kana abantu bakwanira mangana akogecha paka abande bateba nga embande nene kerentane abangina mora ibo mwana ono takaro kwegerentane abangina kwana pakoyo rasa kara igwe mwana wose nayo womongina no takaro kwegerentane igonta gete bokeme au muswati ogotene nata koroko mwana wo montekerentane igera magos ashinde kwa jina la Yesu egento kende yakabe mongina mbuyamono egento kende yakabe lero tole gaiga asengenjo totayete koteba nga nobo sokwa banana ekera abantu bagotenena bateba nga mabuli gabana koleta gaiga nechibesa chie basa chikorete ono tuare nechibesa chie basa kamoranche botale mereri